mbuox, mbuox hnangv nor. ประวัติสุจิวัฒน์ หน้าตาที่มังเนี่ย ก็หวัง Singx buatc ninh tov ndiev nyei, singx tov ndiev nyei, Yie mbuo deix butv orv mienh naaiv. Yie mbuo nyanc liuz orv liuz daaih, benx zienc mbuo naaiv. Yie mbuo lauh mingh loh, nyanc liuz orv jangx norm gaax. Gorngv maaih nyei doic caux yie, yie zuqc mingh aqv. Caux yie, maaih doic caux yie zuqc mingh dangh buonv, mv maaih nor mv ziau. Domh njaih gouv, domh njaih gouv nor cauv diex. Njaih orv mbungv, njaih orv, njaih mbungv, saengx mbungv. Haaix dauh buatc liuz daaih ceix mbuo nyei njaih orv, mbuo muoz-doic. Ninh buatc Facebook mbuo duqv njaih, yie nyanc nyei niaa naaiv ninh gaax, ninh njiec, ninh daaih nyei, ninh njiec, daaih njiec nyei. Yie buatc naaic, mangc zungv buatc jaax jorng. You could tell already. They breathe more. Ninh mbuo gorngv gaatv naaic, ninh mbuo gorngv gaatv naaic, orv dongh orv naaic, yie mbuo buatc daic nyei mv baac, nyei daic nyei, mbuo gorngv ga'naaiv zoi duqv ndiangx dongc, dongh aqv. Gorngv hnangv mbuo ganh nyei mv dongz nor, mbuo gaatv da'laangc jaanv. Gaatv da'laangc jaanv dangx, mbuo daaih mingh lorz mienh lorz doic daaih taaix. Gorngv mbuo mv maaih gouv nyei, ninh mbuo corc zeiz zoux duqv nangh nyei, mv baac daic nyei, mv baac mbuo mingh mingh hitv dangh zoux jienv biaux mi'aqv. Lorz mv buatc nyei, maaih norm gouv nyei, mbuo ninh duqv camv dauh hnangv naaic. Gorngv buatc maiv gaengh daic, zipv maaih maiv duqv mingh hluo gorx, yie mbuo ninh naaic jorng naaic lai, ninh gengh mbietv dungh dangx jiex dongh ninh gengh benx mbuo, mbuo gaengh maaih, wuov, ninh mv daic, maiv oix jaa guonv waaic nor, meih daaih zuov jienv lauh deix mangc gaax ninh daic mv daic. Gorngv mv daic nor, meih maaih tong-nangv maaih nyungc, meih jaa guonv normh kuotv, meih guonv caux daic ninh mangc, muoqv ninh, mangc ninh hluo ninh, lomh ndiev ga'naaiv naaic, yie bungx yie longx jiepv. Maiv duqv ninh zoux naaic oc. Gorngv meih maaih nzuqc nor mingh kuotv mv daic, gunv zorqv dongh naaic jaa gaatv dangx nyei guangc wuov, ninh maiv mingh haaix aqv. Mv baac ninh gorngv za'laangc jaa naaic, mv zoux guangc nor ninh ndamc mingh. Ninh hnoi mbuo gorngv duqv niaa. Meih mbuo se mbuo mingh mangc gaax, yie bun nyeiz tiux cuotv mingh mangc gaax. Mbuo piv yaac mbuo mingh mangc gaax, ninh mbuo bungx laangc jaang yaac mbuo gaatv jienv bueiv, hnangv jienv zorng hmei, yaac fai hnangv jienv zorng hmei, hnangv liuz jienv zorng hmei nor, mbuo mv haih dorh nzuonx aqv. Mbuo jienv zorng hmei gaengh dangx lorh naaic, mbuo baav jienv nzuonx daaih mbuo zorc duqv longx nyei naaic. Lov baeng nzuqc sie lorqc nyei laangc jaang dangx mingh, daaih haaix dauh gorngv nyei, gorngv mbuo dauh jaa lov jienv zorng hmei, nyei hnangv jienv zorng hmei dangx lorqc naaic. Dangx naaiv, nyaanh wuov, jienv mbuo butv-zoih wuov. Naaic gouv, naaic gouv nyei. Maiv haih dorh nzuonx, dorh nzuonx dorc hnangv, liuz zuov jienv longc nyaanh duqv. Mbuo mingh gaatv taux domh laangc jaang, ninh hnangv nor huin ninh ndiqv haic, ninh hnangv nor mingh wuov bung, mbuo zuqc mingh dongh wuov ninh ndiqv mv zuqc mbuo bung oc. Gorngv mbuo mingh wuov ninh ndiqv daaih bung nor, ninh zuqc haic ndiqv. Mingh ninh ndiqv daaih nqaang. Mingh nqa'haav bung bun ninh ndiqv zuqc, ninh hnangv daaih. Ninh hnangv ndaamv, ninh ndaamv mingh wuov bung ndaamv daaih. Gorngv ninh ndaamv mingh zuqc ninh nza'hmien bung. Mienh maaih deix mienh njaaux mi'aqv, maaih deix mbuo yaac mv oix gorngv, gorngv daaih mienh maiv oix, mienh gorngv zuqc mienh njaaux yie mbuo fai nyei, mbuo nyei laangz naaiv, mbuo nyei mienh, mbuo nyei, mbuo hiuv nyei, mbuo nyei waac bun mbuo mienh, yie naaiv yie jangx daaih haaix ndongc hnyouv, yie naaiv jangx haaix ndongc hnyouv naaic, yie maiv hiuv mbuo mienh, yie zinh ndaangc yie zeiv njaaux longx maiv haih ziux. Se gaax wuov maaih ziex dauh naaic, mbuo hiuv duqv hnangv nor jung naaic, buonv leiz daaih mbuo dongh bung naaic jung gouv naaic mv hec oc. Mbuo duqv haiz ninh jung hlorngv hlorngv nyei naaic, jung lingh nor, jienv jung nyaah ngau, ninh nyaah ngau naaic ziangh gu'nyuoz mbungv. Jung naaic ninh nyaah ngau naaic yiem ndau ga'nyiec. Taux haaix nyungc gorngv jaax naaic, maaih ziex dauh mienh cingx mbuo butv nzengc jung lingh guangc. Nyungc zeiv gorngv deix dien ninh yiem guangc gorngv naaic, nyei jorng taux mv nangc gamh nziex ndongc nyei limh naaic. Nyei nyaah ngau naaic, nyei ngau naaic, ninh ziangh bun hnangv ndau wuov nyei dungz nyei wuov ziangh deix aqv. Tiux la'mbui la'plorqv plorqv hnangv mbuo, zuqc mv bieqc aqv. Jung naaic, jung gouv jung nyei naaic, mv baac jiex naaic mbuo mangc hiuv, gunv tiux haiz zengv nziex yiem mv haiz mbui daaih jung nyei. Gorngv tiux haiz plorqv plorqv nyei daaih jung gouv. Mbuo domh jung siqv jung mbuov deix daaih lomh. Wuov deix dauh domh deix domh jung naaic, mv maaih mienh tengx mbuo jiex nor, jiex zorqv haaix gorngv haaix jangx jienv wetv guangc nzengc liuz, gengh nyiex orv. Mv baac meih mbuo nyei mbuo nyei mv duqv. Mingh lorz ga'naaiv nyanc daaih. Meih nyanc aqv. Meih nduqc dauh buonv oc, auv mv buonv baac meih dorh 12 oix zuqc jienv 28 naaic meih dorh mingh.